Avropanıñ eñ telükeli yerinde Ramazan. Umma Ukraina musulmanları diniy idaresiniñ sabıq müftisi, şimdi ise Ukraina Silâlı quvetleri sırasında paramedik Said İsmakilov episi musulmanlarnı mubarek Ramazan ayınen hayırladı. İşğalciler darma-dağın etken Bahmut soqaqlarından Said İsmagilov Ukrainanıñ musulman askerlerini imkân olğance oraza tutıp ibadetlerni yapmağa çağırdı. Ya proşu u Vsevışnâgo Allaha, şçob він prıyняв участь в цій війні наших мусульман України як священний джигад, як те, що ми знаходимось на шляху Всевишнього Аллаха. Я прошу, щоб Всевишній Аллах зарахував всіх наших мусульман-воїнів, що захищають Україну, як муджахідів. Я прошу у Всевишнього Аллаха, щоб всі загиблі наші воїни предстали перед Всевишнім Аллахом в судний день, як шагіди. Ми сповнені надій і покладаємось на Всевишнього Аллаха, що навіть в цей важкий час Всевишній Аллах прийме наші молитви, збереже наші життя, наші здоров'я, і ми відновимо, відбудуємо нашу країну. І вже наступний, іншаллах, священний місяць Рамадан ми будемо святкувати в Бахчисараї, в Донецьку, в Луганську, усіх наших мечетях. Bahmut içün çatışmalar devam ete, anda eñ faal uruşlar yüz bere, dep qayd eteler Ukraina Baş ştabında. Rus işğalcileri şturmlarını toqtatmay. Bahmutnıñ içerisinde ise çatışmalar er soqaq ve er bir ev içün kete. İşğalciler şeerniñ içerisine kirmege ve Ukraina askerlerini şeerniñ civarlarından itermege tırışa. İşğalcilerden Ukraina mudafaacılarına top mermileri qorçalay. Garmata! Amerikan M 119 gaubitsalarını Ukraina askerleri muvafaqiyetli bir şekilde çalıştıra. Ya b nazvav sebe posılnım, Zviçaynım posılnım, posılnım smerti, yakıy пакує оці пакуночки, стежить за їхньою справністю і відправляє їх прямо до кацапських покидьків. Amerikan gaubitsalarınen moskov duşmanını büyük cenk başlağanından soñra Ukraina Silâlı quvetlerine qoşulğan göñülli ukrain korpusınıñ askerleri yaqa. Olarnıñ maqsatları, duşman tecizatları ve Bahmutqa kirmege tırışqan diversantlardır. M 119 yengil olğanına baqmadan, ğayet keskin ve tez çalışmaqta, dep qayd ete Ukraina askerleri. Degenlerine köre, duşmannıñ askerleri ğayet fazla, o sebepten bazı vaqıtları 60 saat devamında ayaqta turıp ateş açmağa mecburlar. За останній період часу завдання дуже сильно змінювалися. Це як і загороджувальний вогонь, так і точечні удари по певних позиціях, там, де ворог пробує закріпитись. Підрозділи, які на лінії поближче, самі визначають, де їм треба допомоги. Ми відпрацьовуємо, і це мене тішить, те, що вони залишаються задоволеними. І те, що зараз менше роботи, це означає, що вчора ми досить непогано попрацювали, або ті дні, які були до сьогодні, також досить непогано попрацювали. Ворог нищиться, його стає менше, сили в нього менше є, їм потрібен певний час, щоб їх підтягнути. Вони прийдуть, а ми знову їх будемо знищувати. Ukraina top mermileri ve piyadeleriniñ işleri toqtamay. Ömürge, canğa iç bir qıymet bermegen ruslar şarqiy cebeniñ beş noqtasından saldırmağa ve ücüm etmege tırışa. Buña baqmadan, Ukraina Baş ştabında qayd etkenlerine köre, ruslarnıñ ölüm ve yaralı sayısı ep çoqlaşa. Bunı fena tıbbiyet ve ağır yaralılarnıñ çoqlaşqanlarınen bağlaylar. İşğalden qurtarılğan soñra muvafaqiyetli bir şekilde Ukraina erkânına Qırımnı qaytarmaq, qırımtatarlarnıñ aqibetini belirlemege aqqını nasıl yerine ketirmek kerek olğanı ile bağlı subetler Kiyev-Mogilân analitik merkeziniñ tedqiqatından soñra başlatıldı. İştirakçiler emin, Qırımtatarlarnıñ problemleri ve tamır halqnıñ aqlarını tiklemek meseleleri umumiy ukrain seviyesinde muzakere etilmeli. Adaletniñ tiklenilmesi içün ise, birinciden, Ukraina çerçivesinde qırımtatar milliy-territorial muhtariyetiniñ tiklenilmesi lâzimdir. Якщо ми отримаємо такий режим правовий. Автономії в Криму цього буде достатньо для того, щоб потім думати нам про інші речі, про те, як ми розвиваємось, який у нас людський капітал, що у нас із освітою, що у нас із життям, з тривалістю, з якістю, що у нас із відчуттям себе в регіоні, в світі тощо. Ну тобто, коли ми отримаємо автономію, ми далі зможемо вільно думати про інші речі в межах українського контексту. Bu kibi hulâsanen Milliy Meclis reisi Refat Çubarov da razı. Aytqanına köre, milliy muhtariyet halqnıñ saqlanılması ve inkişaf etmesi içün fırsatlar yaratmalı. Onıñ fikirince, halq sırasında olğan pozisyonlar biri-birini toldura. Ayrıca, Ukraina cemiyetiniñ çeşitli seviyelerinde de bu mesele laf etilmeli. Все має бути своєчасно. І виходячи з питань деокупації, актуальності деокупації, а потім реінтеграції Криму, от зараз просто є нагайна необхідність, щоб е, от ці конструкції, спільну е, загальнодержавну конструкцію, зараз їх е, вибудувати і покласти в належне їм місце, щоб українська держава була ще прочніше, в тому числі на такій дуже специфічній своїй території, якою є Крим. Leyha koordinatorınıñ qayd etkenine köre, qırımtatar halqı problemleriniñ Ukraina cemiyeti içün de aktual olıp olmağanını añlamağa istey. Mavile Halilniñ aytqanına köre, qırımtatar muhtariyeti subetlerinde ukrain köz baqışı da mevcut, çünki bazı sovet efsaneleri, saqıntıları ale daa cemiyet içerisinde tarqalmaqta. Є дуже зараз абстрактне уявлення про те, що таке автономія, якою вона має бути, що чим вона буде наповнена, і взагалі її сенси та контексти і форми. І про це ми маємо говорити вже всередині кримськотатарського суспільства. Ukraina qanunlarına köre, qırımtatar milliy-territorial muhtariyetiniñ tiklenilmesi ve ilân etilmesi cenk vaqtında imkânsızdır, çünki Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilmesi zarur. Amma o vaqıtqa qadar qırımtatar halqınıñ statusı ile bağlı qanun qabul etilmeli. Tedbir iştirakçileriniñ bildirgenine köre, em qırımtatar halqı içerisinde, em de qırımtatarlar ve ukrainliler arasında muzakerelerniñ ötkerilmesi içün adımlar yapılması kerek.